ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Eski sa bann dimoun la pou kapav al rann sa repons la dan kabar? Ma dinuk, ki to din? Alor, sakenn parmi nou, nou pou bizin get noumem. Eski mo trouv mwa parmi sa kategori dimoun ki, inshallah, mo pou et fasilite par mo Rab pou mo reponn sa kestion la, pou mo dir, dini al-Islam, mo din se Lislam. Me pou mo kapav reponn sa, fodre vreman lor later mo din sete Lislam. Non pli, kouma dir, mo ti viv lor later, mo nom ti mizilman, selman kouma ena Liverpool, Manchester, alor pa koz masjid ar mwa. La, swalat vid, nou pe viv enn lepok, frer, ser ki ena iman, me si ou abitie dan landrwa, pou fini kone kouma pa tou tel, tel dimoun dan masjid, fini kone ena foutbol pe zwe zordi. Apre nou pou dir, get ki pe fer avek nou dan Palestinn, get ki pe fer nou dan tel pei, get bann la ki pe fer avek nou, twa ki to pe fer pou twamem? Ki to pe fer pou to din? Kan mizilman pou arete avek Liverpool, Manchester, bann la kontan nou zot? Subhanallah, fer onte pou trouv, kouma dir, get, azordi, azordi, sa, nou fer pese, frer, ser ki ena iman, an piblik aster. Lontan, nou dir enn dimoun, tou dimoun ena pese, kouma nou pe dir, nou tou nou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, me nou pa fer li avek kontantman. Enn dimoun, si li dezobeir Allah, li bizin sagrin, li bizin fer zefor, fer tawba, retourne. Me bann frer e bann ser ki ena iman, kan nou komet enn pese, nou din inn ansegn nou pou kasiet nou pese, pa vre? Lislam inn ansegn nou kasiet nou pese. Li pa, kouma ena dimoun ena fwa kan li koze, li dir nou, ki pou koz twa manti, ki pou kasiet, be tel, tel zafer mo fer. Non, li pa bon sa kalite konportman la. Pa bizin ou dir dimoun, pa apel manti sa. Tan kapav, nou bizin kasiet nou pese ant nou avek Allah, nou fer tawba, pa fer piblisite ar sa. Me azordi zour, li finn vinn fasil pou dimoun fer piblisite ar so pese, e ena fwa petet dimoun, li pa realize, li fer reklam. Alor, la, dan sa kitsoz ki nou pe koze la, li pe ale mem koumsa, li fini vinn enn lamod. Alor, dimoun la fer kouma dir, li ena sa febles la, li pe get foutbol. Alor, avan tou, nou dir, bizin poz kestion, eski li pe kone sa get foutbol la, la gagn drwa, pa gagn drwa sa? Kan ou pe dir sa, ena dimoun kapav pou dir, me ki foutbol si pa gagn drwa gete? Wi, pa gagn drwa gete. Kisannla ki'nn dir ou gagn drwa get sa bann foutbol la? Kisannla ki'nn dir gagn drwa asize get sa bann foutbol la? Ena dimoun petet li pou dir, non, ena fatwa Sheikh Ibn Uthaymin. Wi, nou dir pran fatwa la, met la. Nou montre twa dan fatwa la mem, sa fatwa ki zot servi pou dir gagn drwa get foutbol la, ki'nn donn permision. Tou bann kondision ki zot pa trouv kondision la. Pran kondision la, aplike, gete si pa ou gagn drwa get sa foutbol la. Bann la met zot awra deor, met sort. Pe admir bann ki pena iman, nou sipoze pa kontan bann la, nou ena lamour pou bann la, ena pran nom de sa bann ki pena iman la, met lor zot ledo, rant dan masjid. Nou sipoze fier de nou enn mizilman. Nou gagn onte kan nou gete. Finalman, nou pa fier nou enn mizilman. Nou onte pou viv kom enn mizilman. Nou gagn onte pou fer salam for. Nou gagn onte pou mars lor later Allah kom enn mizilman, kom enn mizilmann. Selman nou fier, mo lekip tel zafer, pe lwe lasal, pe pran sa, ti ena enn lane, ti dimoun al get foutbol dan Ramadan, pran, lwe enn lotel dan Kat Born, pou misie, madam, tou melanze, fer iftar, tou dan sa plas la pou get foutbol. Mo pa kone si pa Koup di Mond ti ete, sa ki ti ete. Get ki nivo bann lennmi de Lislam amenn nou. E nou rantre mem. Se sa prediksion Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki, لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. Leprofet alayhi salatu wassalam dir, zot pou swiv bann ki ti avan zot, pa par pa, koude par koude, ziska si bann la rant dan trou d'enn dab, trou d'enn lezar ki viv lor dezer, enn trou tipti, zot pou rant ladan, zot pou swiv. Bann la dir, ya Rasoulillah, اليهود والنصارى, o mesaze d'Allah, bann Yahoud, bann Zwif, bann Kretien. Li dir, فمن, kisannla si pa bann la? Dan lot riwaya mansionn bann Roum, bann Faris wa Roum, bann Romin e bann Pers. Me kan ou gete zordi, finalman, nou lwin ar din, sannla la, kouma ena match foutbol, nou pre, ou trouv madam aster inn rant ladan, ou trouv madam al aste roti, ou trouv madam pe koz foutbol. Wi, bann la ti vinn get foutbol kot mwa, sannla la koumsa. Madam si asize get foutbol, misie inn pran so madam, fer defile dan lepok dan Port Louis, dan Plaine Verte, tifi mousalman, pena hijab, pena nanye, inn asiz lor bor lafnet loto, pe fer pim, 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 pe fer defile partou. Sa Lislam? Sa ki apel nou fier, apre kan bann la, sipa pe fer karikatir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sanse nou tro ankoler. Me kot Lislam dan nou lavi? Nou gagn lokazion asize apresie bann la, me ki ou kone, kisannla ki dir ou dan sa bann lekip la, ouswa sa bann zwer la, zot pa finans bann Zwif pou touy nou bann frer, ser palestinien? Nou, nou asize, nou pe gete mem. Ar so lamizik, ar so madam lor stad, ant ena bann lamizik, et cetera. Nou dir aster seki nou ti pe dir la, enn dimoun, li pa pe kapav kit sa. Pa gagn drwa, li pa bon. Anvi zwe foutbol, zwe foutbol. Met ou zwe, pa lager, pena laenn, pa zoure, abiy bien, kouver ou awra, pa enn problem, spor. Me asize get sa, perdi tou sa letan la. Komie ayat Koran sa bann dimoun la gagn letan aprann? Komie leson zot gagn letan vinn asiste, ou gagn konplint, leson long, khoutba tro long, et cetera, et cetera. Selman, komie minit foutbol nou gagn letan asize gete? Aster kan fini gete, nou pe dir dimoun la, nou dir li'nn gete pou li dan so lakaz, so fami inn kone. Me zordi nou ena Facebook. Zordi nou ena, kouma apel sa? Social media, nou ena WhatsApp, nou ena status. Finalman, ou fini kone kisannla ki pe gete, pa pe gete. Alor, sannla pou dir nou, ki to'nn fer, get ki nou'nn fer. Kan to ti Diab Rouz, twa, enn mizilman Diab Rouz? Shaitan Rouz, enn mizilman, so lekip? Me pena enn ladan la, Red Devils? E kan zot met so badge, zot met so t-shirt, be pena enn demon lor la ki ena lor sa badge la. Komie lekip foutbol ena lakrwa ladan? Bann zenes pran mete, rant dan masjid, vinn zwe foutbol. Kan nou zwe foutbol ant nou, bann frer, ser, zot servi nom de sa bann, sipa ki, no, do, pa kone ki zafer, bann ki Allahu Azza wa Jalla inn dir, "Innamal mushrikuna najasun." Sertennman, bann moushrik, se bann inpir, inpir dan zot akida, mem zot begne fizikman, me zot ena shirk dan zot, frer, ser ki ena iman. Alor, finalman, nou trouv vinn fer piblisite. Li met sa, to'nn, be finalman, kan ou pe gete, ou pa bizin vey zafer dimoun, parski kan ou lor la, ou trouv so nom paret, li'nn met sa, li'nn met foto, li'nn met enn komanter. Finalman, ou al trouv ziska dimoun dan din ki pe dir li pe pratik Koran, Sunna, lor manhaj de bann salaf, ou trouv li osi, li rant ladan, li pran leson tou, alor li asize, li get foutbol, li pa zis gete, li kasiet, li pa kasiet so pese, li met li piblik, li fer komanter, li manz latet so kamarad. Finalman, ena kan so lekip ti gagn lalig, li tir bel foto avek so t-shirt tou, li met so foto, li pibliye sa. Subhanallah. Kot nou pe ale, frer, ser ki ena iman? Kot Lislam dan nou lavi? Alor, nou bizin kas nou somey. Si, kouma dir, ena dimoun ki pa realiz sa bann zafer la, pas mesaz la, fer dawa avek zot, parski, bann frer, bann ser ki ena iman, si nou rant dan sa direksion la, nou pou degringole, nou ale. Leprofet alayhi salatu wassalam dir, "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Selwi ki imit enn pep, li vinn parey kouma bann la. Komie parmi bann zenes, tay seve, sannla so ero, li fer parey, li pou abiy kouma lot la la. Ena parmi bann dimoun sa, zot konn tel zwer, so dat nesans, sipa kot li reste, ki loto li ena, so madam, ki nom ena, ki laz, sipa komie lisien so lisien, ki nom ena. Tou zafer zot kone. Nek dimann li enn tigit listwar Lislam. Nek dimann li inpe bann nom bann sahaba, ou gete. E parmi sa bann klib la, ena ki so prezidan de fan club Moris la, enn mousalman. Alor, bann frer, bann ser ki ena iman, ena ti bien, kot nou arive, inn gagn, ena madam mousalman, inn gagn biye kado pou al get foutbol dan sipa ki pei, pa kone dan ki konpetision ti ena, met so foto lor lagazet tou, li fier. Alor, eski se Lislam sa? Alor, ki nou pou reponn la kan sa anz la pou poz kestion? Ma dinuk, ki to din? Alor sa, an pasan, parski sa evennman la ti fek arive, me koumsa nou bizin gete, frer, ser ki ena iman, eski dan mo lavi mo pe fer zefor pou viv mo lavi antan, savedir, akorite avek Lislam, so bann lansegnman? Nou pa pou vinn parfe, nou redir, nou pa pe dir ki nou bizin vinn anz la, nou pa pou kapav vinn anz, nou pou res insan. Me selman ena enn diferans ant enn dimoun ki pe fer enn zefor pou li vinn enn meyer mizilman e enn dimoun ki li, li pe viv dan so lavi dezobeisans, li pe satisfe avek sa e li pe fer piblisite. Alor, nou ena enn pese osi, kasiet li, nou pa pe dir gagn drwa fer pese la, me omwin, kasiet li, pa fer piblisite ar sa.